A. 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 Sunana. Sunana. Suu taakani? Suu. Uanga studiorput. Bernian. Tiguarakku. Okay. Okay. Tikilluaritsi Galaxymut. Ullumikkut ilakka unammillerakkit. Sumummita? Makeup! Makeup. Make what? What? Makeup. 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 Sumut? Makeup. Makeup piiarlugit. Makeup piiarlugit. Kunissuussaagut. Naamik. Matimut. Matimut. Imaattoq tassa makeup pissaasi ajugaaneqqusaallusi. Makeupillaqqinnerpaaq ajugaassaaq. Taava uangaana ilimagigassali ajugaassasoq. Soo. Okay. Tassa tusarnittut assassullaqqikkavinngooq. Ila. I'm pretty good with my fingers. Yes. As I saw. Cut! Imaattoq. Kisianni ilissi qanoq isumaqarpisi? Imaaliva Bjarne ajugaariasaarsinnaasoq. Bjarne sumiippit? Aana. Bjarne, ajugaalerputit. Uanga naluara qanoq iliortoq. Sooruna unngianngitsusi? Tassa eqqarsaatit umik ilanngutissavakka. Aperilaarusuppasi, makeupernikuuisi? No. Makeupertinnikuuvunga. Aha. Makeupertinnikuuvugut. Yes. And it looks good. I look good. Tassa. Aalajangiisoqarumaarpoq, dommereqassuugut. Aallartinnassuugut. Qami? Makeup! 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 Yay! Makeupiuteqarata. Aajuku taska. Nalunngilara una suunersoq. Edie Hair. Nuanneq vaxi. Nuisit pinnersarniarukkit, imaluunniit kusassarniaruit. Una vaxi taava nuannersilaaginnassavat. I know what this is. Aajuku aamma pinni. Una naluara sunaanersoq. Bjarne. Ha? Sunaagami Nilens Jord. Nilertalik. No. Oh! Don't do this. Sunaana? Kisianni oqarsinnaavunga imaattoq. Takoqqusaanngilasi, immissinnut takussanngilasi. Okay. Qiviapallaat kingullerpaamik. Hai. Asavaki. Amoor. Kisianni aatsaat naammassereerussi imminut qiviarsinnaavusi. Aamma immissinnut apereqqusaanngilasi, unaana suna. Okay. Ila. Okay. Aap. Taava kisianni tunniussisinnaavusi una atorniarukkit immaqaluunniit soorlu. Taamatut. Oh! Atii marluk assigiittut aajuku. Attuumassuteqarsimassapput ila. Immaqa. Kalkeruna. Sooruna kalker. Naa. Aallartiinnariaannaavugut. Aallartiinnarpugut. Tassa aallartinniaritsi. Okay. Tusarnikuuara makeupileraanni cremeqqaalaartussaq makeup fastinginnerussagami. Killormoonngikkukku. Takulaarlara tassa taamaattoqarnersoq. Taamaattoqarnersoq. Bjarne! Ha? Cremiuteqarpit? Ha? Cremiuteqarpit? No. Makeupimut? No. Naa, taanna sungaartoq takunikuusara qangama kuissortissilluta. Qajuk! Takusinnaavara. Qajuk! Utaqqilara cremertunga aana. Ai. Nagu cremiuteqanngilanga. Ai! Lashissaagut. Tassa tamaasa, tassa pisiniarnikuuvunga Matassimut. Suut tamaasa pisiaralugit. Taava tamarmik atussavagut. Ja, taava aamma neriuppunga skin tonesi matcheq. Ja. Sunaagami skin tone? Amippit qalipaataa. 120 N sunaagami. Tassa amippit qalipaataa. Yes, tassa. Takuuk. Takuuk. Sun Face Cream SPF 50. Naluara annertunerunerlu, annertunerullarpa. Ajunngilaq. Ikiorsinnaanngilakkit. Okay. Annertuallaanngilarmi takuuk. Oh, I'm beautiful. Au, sooruna tamanna. Tassa, pinnissuseq annermaqami. Taamatut tusartarpoq. Annertuullu, I feel oily. Qanoq ippunga, ajunngilaq, isiginnaartut. Mikrofoni ikkummava. Cheeks and lips. Okay. Atii uku assigiipajaarput. Naluara taava qanoq attuumassuteqarnersut. Lipe. Oi, lipeqqaassaanga. Suna naammasseqqaartarpaat? Aas, aperigatta. Ila foundationeqqaartarput. Tusarnikuuara foundation. Liipissaanga maannakkut. Liiperuni, haja, ikiu. Strawberry. Aana uanga nalunngikkunarpara qanoq aallartissanerlugu. Oqarniang, aperinak. Aperusupakin. Ahut. Na, ai, ai, na. Ai, ai. Ai, ai. Aa, annertuneruvoq. Nalu. Oh, joo. Wet wipes-eqanngilanga. Ajunngilaq, taamaattarpa. Allaqqavoq strawberry, kisianni strawberry tutsipeqanngilaq. Aa. All right, okay. Kiisa piarnaammassileq. What? Illit misissuinermi. Uangamiuk misissutukum. Okay, okay, piarni uta. Ha? Concealer. Oh, aha, aha. Hell yeah. Taamaaliuinnassavara. Aa, qasilippoq. Aa. Ja. Kusanaq. Sooruna? Aa, tammanngilaq. Una atorlugu. Imaaliumami tago. Hell yeah, Bjarne sianigissaatit. Una minitaqarpunga ila. Taamaattarpa ila, imaluunniit liitunga. Okay. Sortitartaalluni. Naluara. Naluara ajunngilaq. Okay. Aamma taamaaliortoqarsinnaavoq. Aap. Isinoqqusaappat? Soorlu isippit iluanuunngitsoq. Aa. Aappalaalaarami isippeqasugami. Aa, soorluunniimmi makeupiusoq aappalunnerit. Kisianni assut Bjarne pikkorinaaqaara. What? Naammassilerputit ila, Bjarne. Nå. Naluara qanoq annertutigissanersoq atorluarnerpara. Bjarne, uta. Aap. Massakkut pulaartoqalaassuugut. Nå, inequnartukkut qivialaarput. Aa, ila mams. Ui, ajunngilaq. Ajorpa. Tallimanngornermi illoqarfimmiipputit takuatsigut. Suli aliortuangalaarpoq immaqa. Ila. What? Qaammareertigaluni ila. Ja. Oh my, ungasillillugu takuara, what the hell? Immaqa mascaralilaarlutit. Naa, Bjarne qivialaaruk. Mascaraqan? Aa, joo. Mascaraqanngilagut. Mascaraqanngilagut. Bjarne mascaraqarpoq. Uu. Taanna inequnarpallaaqaaq. Aana liipi! Suli mascaralik. Immaqa liipililaarlutit ila. Apaaruminarsalaarlutit. Kylie. Kylie Jenner. Kylie Jenner makeup. Tassa, Kylie Jenner taamaakkami. Ja. Takulaariaruk Bjarne. Okay. Na, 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 na. Na, na, na. Na, na, na. Oh. Tassa Bjarne pikkorinaaqaara. Wow, ilimananngeruttorpoq. Ila. You go, girl. Thank you. Apillilaarpoq. Ja. Aana, unamminiagaana paatsiveerpasippoq. Tassa analyseerisorujussuuvoq taanna. Oh. And Bjarnelu just going for it. Makeup analyseerigassaanngilaq. Det er noget, man skal føle. Ja, it's art, you know? Man kan ikke. Okay, qaqortuuvoq. Suu. Suu. Takuhaa aajuna pikkorik. Naa. Naa. Oh. Uha. Naa. Aa. Tassa aatsaat tiimimut akikinngitsoq. Brow. Uku ila. Ja. Brow. Tassa qallutit. Ja. Oh. Code for eyebrow. Nå, nå. Nå. Ja, tassa taama malugalugu. Tassa. Use feeling, use feeling. Pikkulu. Isumaqarlunga skuespillerskolemi. Makeupimik ilinniarnikut. Ila, uangalu taama eqqarsaraluarlunga. Aamma ilissi peqarpallaarlusi makeupertittarassi. Hell yeah. Makarpara. Ai, ingerlalluarpoq. Sound effects. Makarpara. Aallaqqaataani tamaat. Annertuallaarpara. Suli jokererpalussinnaavutit. Soorluunniimmi illoqarfimmi kunissuisimik. Taanna ilisarnarpallaaqaat. Unnuk angerlaraangamik sumi tamaaniittut. Equngerpormoq, aja, imaattorpallaarpara. Makarpoq, uanga tunniutiinnarpoq tassa. Qasilianngummassinnaanngorputit. Piani soorlu quperlugit marluk isima qulaaniittut. Naa, aatsaat taama kamappasitsigisut takuuk. Kamannikuuvoq, tassa qatanngutigivassalik. Ila. Ja, naluara takuneqarsinnaanersoq. Arlaannik oqaluttuassaqarpit mikinerani soorlu kanngunalaartoq? Exaggerated eye definer. Ulikkaarpoq. Soorlu. Tassa arlaat. Eye definer. Taava sinaani. Salila. Imaattoq. Takusarpakka tassa imaaliortut. Oqalunnialerpoq massakkut oqalunnginnerussaguma. Tassa ila puparnersarinikuugatsigu. Aa, aa. Taava ilisarnaatiginikuugamiuk nipitulaamik angajoqqaavik akilaartarlugit. Aa. Matunilu matorluttuaannarlugu. Puparnerpaanikuusimavoq. Suu. Suu. Kisianni suli taaneqarsinnaanngilaq angajulluartoq. Qinngasaartuaannarnikuuvoq. Taassumunnga oqaatigisinnaavara. Atuaqatiginikuuara Bjarne. Angerlareeraangama qinngasaartittarpusi. Bjarne qinngasaarnikuugaminga. Bjarne una pisuussitassarsi. Suu, taava tutsitsilaartarsimassaaq. Uagut tassa sussuseqanngivilluta angajunnguarput angerlarnissaa qilanaaralugu. Naa. Isileriallassaaq. Naa, annusereersimalluni. Naa, drama. Immaqa taamaammat skuespillerinngornikuuvoq. Ila. Tassa malunnartumik dramatiskiunerpaagami qatanngutigiinni. Suu. Nå, qujanarujussuaq pulaalaarsinnaagavit. Illu. Naammassilerpata takujumaarputit ila. Nalilerumaarpoq. Ja, tassa nalileeqataassuutit. Takunikuuara ila uuma. Hej. Ukua definer. Immaqa sajuppallaarunarpunga kalerpakka. Tutorialimi ila. Apereqqusaanngilaq qulaaniissanersoq ataaniluunniit. Tassa piffissaq takutikkumaarpoq. Una annertunerpoq. Qanoq iliortarpa? Suminngaanniit aamma aallartittoq. Oh, I see it now. Yes, yes. Slay. Yes. Pikkoreqaat. Oh my God. Wow. Oh, kisianni ilaqqaquataarpoq. Nalunngilara imaat Bjarne bronzereqartoq. Qaqorpallaaruit, Suna piviusuuteqanngilanga. Bronzereqartoq. Bronzer. Bronzer. Bjarne. Ha? Peqarpunga atilik. Cheeks and lips. Cheeks! Eqqorsimavara! Yes! Cheeks and lips, Nilin Shore. Illit aamma pigaajuk. Bjarne. Ha? Bronzeriuteqarputinngooq. Oqaluunna. Atulaarlara. Velkommen, Bjarne. Makarpara, salik, assut. Ja. Bronzeriatut, qajuk. To me. Makarpara. Tassa oqarsinnaavunga eyelinererniarluni siullerpaamik misilinnikuunngikkaanni nalunartorujussuusinnaavoq. Ila unaavoq. Unaavoq. Tassa, tassa. Sooruna pudderiusoq. Wait. Naa, consent. Annertunerpara! Makarpara! Wow. Aamma taamaaliortoqarsinnaavoq. Ilami tassa. Annertunerpara. Makeup kunstiuvoq qanorluunniit. Iliortoqarsinnaavoq. Kisianni. Ja. Vakkaqqaru naluaralu sunerlunga. Ja. Bjarne sooruna qaqqasutit make-upinut. Torrallanneq perfektionistiuvoq unarsuaq takoriaruk takussanngilaq kisianni takujumaarput immaqa aaqqinngikkutta. Aaqqissinnaanersoq. Haja. I see what you mean. Uanga aamma misiugama makarlugu. Sunata. Appaa torrortoq. Toorma maannakkut annugalerpoq. Eqqaamaviuk Josie, sorry. Ja, eqqaamavara. Taava orangearujussuit inuit. Snookitut misigivoq. Ja, tassa paasisinnaavara. Annappara naamik. Immaqami. Soormitarsi. Una annertunaarpara. Oh, qaqortuuteqarpunga, annassinnaavara. Oo, qernertiusaassallugu sinaatungaa aamma ulu. Mas, suna. Eyelinereqarpit? Ivangaat. Eyelinereqarpoq. Okay. Assa, tulluarigit, Bjarne, ila. Ka. Arnaasuuguma. Imminut pisareqqajaqaaq. Aa. Naa. Paasinnaavara soorlu make-uppertarnersi. Eyelinereqarpoq. Kusanartumik siullermik ukua makaagiusakkaluarput uunga imaallaat massakkut silippaluppallaaleq kisianni. Ja. I like it. Ataatsimuuleraangamik soorlu kusatsittarput. Tassa. Trust the process. Oh. Ilissi tutorialsinik isiginnaarpisi? Piareersanngivippisi? No, piareersaqqajanngiluaraluunniit. Misigivunga Bjarne sallusoq. Misigivunga Bjarne una qilanaarinikuullugu. Aa, kiisami. Makeupilerpugut. Isiginnaapallallanga. Eyelinereqajuk. Eyelinereqajuk. Ilana. Okay. Cheeks and lips. Bjarne. Fake lashilereerpit? No. Naluaraluunniit qanoq aallartissanerlugu fake lash. Limmeqarpoq. Takusinnaavara qanoq fasteqqapput. Taanna limmiullu. Kia pinerpoq soorlu, Una. Aa, ja. Yes. Glue for artificial. Limmissavakka. Ja. Qimeqasaakka. Ai, ikioqqusaanngilat. Imaassinnaarsinnaanngilakka uku fasteqqarpalussuataarput. Naapeerpoq. I don't want to do this. Qanoq, nå, immaqa ukuni. Naapissanganaq. Qanoq. Nipiliorniaruk ikkutilerpakka. Tata! Limmiterusunngilanga. Katakkunimi uku. Imatut. Beautiful. All right. Taava. Oh my God. Did I do it? Did I? Oh, no, no, no. Yeah. Eqqunngava. Oh, Caroline. Ajornarneq. Amerlanerua eqqarsaatissinninngaanniit. Suu. Qanoq taava. Qanoq ilissi. Limitaa isinoortoorlugu ulorianarpaa. Toortoorunarpara isi. Misilinnikuunngilara. Equngavoq. Equngavoq. Tassa tamatta equngaffeqalaartarpugut. Ja. Qanoq misigisimanarpara qimeriaasaqarluni? Eqqumiik iluaat. Ila. Uanga takereertigiga. Qanoruna taamaarujoortoq. Aa, equngavoq. Angler. Ja. Kiigalersornera malugilerpoq. Qalipaataanna sunaana kukkusoruna atoriga. Suli taannaagaluarpoq aappaa qalipaateqarpoq una qalipaat tungujortorsoq. Aa, nipputeqqippoq tikinneq. Ataasitut ilaa isikkoqalerpoq. Soorlu qalipaatai assigiilerput. Okay, paasivara sooq uani mascarartussaanersoq. Nå, imeqqittarpama ilaa. Koncentreringaarmat. Ajo. Nuakka. Unakataleq. Naligiinngillat. Qanoq imaasissaanga. Qaqortugassaavoq. Aap, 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 unigit. Tassani, fasterit. Yeah. Uangalu nalugaarakku una sunaanersoq setting spray, nutsanut. Naamiorpasippoq illarassi. Taava kiinannut imaattuinnassaaq imaluunniit. Aa. Nutsanut naamik ila. I have one tip that could make it so much better. Naa nippuppoq imaattoq. Aa. Kisianni tipaa ajunngilaq taava isumaqarpoq kiinamoorsinnaasoq. Bjarne piareerpasippoq. Piareerpit? Ja. What? Suna. Naammassisorigussi aamma imminut qiviarusukkussi piareerussi. Wait. Naammassivit? Piareersimanngilanga Bjarne takunissaa. Aa. Ataaseq, marluk, pingasut. Soorlu. Ilinni inequnarnerua. Oh my God, what was that for? Amsterdamimi red light district-imi. Tassa naggataatigut taamaasiartoq ingammik siullermik kusanaalliusammat taanna oqarpunga. Liivi aappaluatoq. Atugassakkagooq taski iluani soorlu illit soqarpasinngitsutsit. Soorlumi imminut imaattuuginnariarlutit atisimat. Sullunaaq, I got some. Look at it. I got some. Tassa nalilersinnaagukku Saliup lookia clean girl. Taava illit soorlu 2017-imi makeupersuartarallaratta isikkorput. Dommeri taasilaarta, aa. Aaku pappiaqqat. 1 til 10. 1 til 10. Illartinnanga makeup-erpunga. Taamanikkut. Suli siulliusoq. Ja, ja. Naaqivala. Inequnarpasi. Naapa? Yes. Piareerpisi? Damn! God damn! 14,5. Oh nej. Oh god. Tassa naliliiginnassuusi. Pointeqarnerusimassagaluarpunga lip liner. Oh! Okay. Ajugaasuuvorli. Piareerpisi? Aa. Ajugaasoq. Sali! Yay! Woo! Let's go! Kisianni point ataaseq angineruvoq. Let's go! Taanna arnaagami pingaarneruvoq. Nutaamik makeupimik sanalerpunga. Salik Cosmetics. Ilinniartissavarsi qanoq una, qanoq sanasinnaanersi. Hell yeah. Qanoq ippa? Ai, ai, uanga oqarnappunga peerit. Arnaninngaanniit oqarnappunga. Uanga oqarnappunga.